Saudara, di episode pertama ini kita akan bersama-sama untuk mempelajari kegunaan fungsi oli mesin, berbagai macam jenisnya, kekentalannya semuanya berbeda-beda. Untuk roda gigi, untuk oli samping seperti terlihat ini adalah oli samping untuk motor 2 tak, tentu saja memiliki fungsi yang berbeda-beda. Pembuatan oli pelumas, skema distilasi minyak pelumas, minyak mentah distilasi menjadi gas LPG, menjadi bensin, menjadi minyak tanah, menjadi minyak solar, menjadi base oil, kemudian diproses lagi menjadi aditif dan minyak pelumas. Di dunia ada 3 jenis minyak mentah yang dapat diolah menghasilkan minyak dasar base oil. Yang terbanyak jumlahnya adalah minyak mentah parafinik, minyak mentah naphthalenic, asphaltic terbatas jumlahnya, juga banyak dijumpai merupakan campuran naphthalenic dengan parafinik atau naphthalenic dengan aromatic mixed crude oil. Jenis dan sifat-sifat minyak dasar base oil. Parafinik stabil terhadap panas dan oksidasi, viscosity index tinggi, sifat air temperatur rendah, tidak baik. Naphthalenic kurang stabil, viscosity index rendah, sifat lumas kondisi boundary baik, sifat alir pada temperatur rendah baik, sifat pelarutan baik. Aromatik sifat melarutkan dan pelumasan, daerah boundary baik, kestabilan viskositas jelek, mudah teroksidasi dan membentuk asar dan lumpur, acid dan slag. Pelumas bermutu tinggi. Nah, di bawah ini ada gambarnya. Rumusnya base oil plus aditif sama dengan pelumas balance. Pelumas mesin yang baik mutunya merupakan hasil percampuran blending antara minyak dasar base oil dengan aditif. Semua pelumas mesin yang baik mutunya dibuat dari minyak dasar ditambah aditif dalam jumlah yang optimal sehingga menghasilkan campuran pelumas yang seimbang sesuai formula yang telah teruji pada mesin-mesin penguji kinerja pelumas. Semua pelumas Pertamina dibuat berdasarkan formula tersebut sehingga dalam penggunaannya pada mesin tidak perlu ditambah aditif lagi. Aditif yang digunakan, pelumas mesin dan kegunaannya, tipe aditif dan kegunaannya. A. Antioksidan, mencegah terjadinya oksidasi pada molekul pelumas. D.
deterjen, menjaga permukaan metal bebas dari kotoran. C. Dipersan, mengendalikan kotoran kontaminan agar terdispersi secara merata dalam pelumas. D. Anti karat atau anti korosi, mencegah terjadinya korosi atau karat pada bagian metal yang berhubungan dengan pelumas. E. Anti wear atau extreme pressure, mencegah gesekan dan keausan bagian mesin yang dalam kondisi boundary lubrication. F. Pour point depression, menekan titik beku pelumas agar mudah mengalir pada suhu rendah. G. Friction modifier, meningkatkan tingkat kelicinan dari film pelumas. H. Anti-foam, mencegah pelumas dari terbentuknya busa. I. Metal deactivator, mengurangi efek katalis dari partikel keausan mesin dalam mencegah akselerasi proses oksidasi pelumas. Demikian saudara, kita sama-sama belajar mengenai oli pelumas untuk mesin dan mobil kita, mobil, motor, ataupun mesin yang lainnya. Ini adalah episode pertama. Kita lanjutkan pada episode kedua yang akan segera datang. Terima kasih. Jumpa lagi di episode selanjutnya.